Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin chibai. Tuni kho hin video thah hin nabonchauvin kahin lemkit uve. Tuni kho a hi isei diu ahile update thah ahin, update hi poimo tah ahin, het jing a pha ahin, hijeh chun tuni kho a update kahin bol kit ding ahin. Hiche isei masang uvin ka channel a hi athah nahi ahile, lungset in subscribe bol in lang, bell icon khu me in lang, notification khu all koi in. Chutile video kahin sem kit teng amu masapen nahi ding ahi jeh in pan pai tau hite ole. Amasapen update chu ipi ham ti ahile, comment ahin. First update chu comment ahin. Tile chun comment ho hi English pao a comment kibol ho khu, min mi phalou, mi ahousetna ho, thu phalou aseina ho khu, ahile 24 hours sama dinga jong suspend nabol thei uvin, suspend nabol ji uvin. Hiche comment phalou ho chu 24 hours sunga dinga YouTube sunga comment apeh thei lou dinga hi channel ho hi, hitia chu ban ana bol ji uvin. Ahile tua hi, hiche chu English pao a bou ana hi in. Tua hi pao dang ho a jong hi, hiche pa hi ban bol theina dinga hi, pao dang jouse a jong hi ahin koi diu ahi ti chu ahi in, update khat chu. Ahile anina chu update chu ipi ham tile, creator music ti tau tina. Tukhun YouTube Studio khun music a um in, hiche khu free a iman thei u ahin. Hinla creator music kiti option hung um ding ahin YouTube Studio a khu. Hiche creator music kiti khu ipi hung hi dem ti ahile, creator music a chu example a nangman music free a naman nom um ahile free a naman ding, free a um ho chu. Ahilou le hiche music chu income namu ho chu share jong nabolpi thei ding. Ama music neipa chu 50 ham, ijat ham kilah ding, nang ijat ham nakilah ding. Ahilou ahile music chu nangman nakichoh ding, tin creator music chu. Hitia music chu nangman nakichoh ding ham, nakichoh ahile, hiche la le le chu video khat na dinga. Example a, nakichoh ahile, hiche chu copyright claim imacha um talou ding, nangman nakichoh doh hin income jouse chu nanga hi ding ahi. Hiti banga chu choh tho thei, share bol khom kit thei, ahilou le free ho man thei ti chu um ahin. Hiche creator music hi USA a launch ahitan, hinla gamdang ho a jong hiche hi launch hung hi vah ding ahi ti chu ahi in. Anina chu creator music USA a launch ahitai, gamdang a launch hung hi ding ahi ti chu ahi. Athumna hi ipi ham tile super thanks kiti le. Tua super thanks kiti le, hiche super thanks option hi channel ijat ham hin anei uvin, monetization che ho hin. Hiche super thanks limit hi tila chu 1000 ana hi in. Na, 1000 ana hi in, ahi tua increase ahi in, desktop version ahile, nangman $1000 a kona $10,000 gei mi super thanks napeh thei ahi. Tua hi. Ahinla, mobile version ahi tiu te. Hiche hile 1000 chan gei chu limit ahi in mobile version ahi. Het diu khat chu. Ahile, hiche jong hi mobile version a jong hi $1000 to $10,000 chan hi super thanks peh thei dinga hung um vah ding ahitai je ti chu iga het diuvin poimo in, chuteng le hiche super thanks hi 10% increase ahitai ti chu ihet diuvin kahin seiyin. Hiche chu ipi aphatchomna um ham iti ahile, hiche income, super thanks a kona income nei ho dinga chu income hoitah in apun be thei e ti chu ahi. Hia chu super thanks ho a kona income imu be thei ahitai ti chu tuni kho iga sei kit u hintin, chuteng le alina hi ipi ham iti ahile research tab kiti le. Hi tila chun YouTube a hin ana um pon. Tua hi hung um ding ahitai. Ahile research tab hi tila chu eihon ipi ina man ji uvam. Example a Vidix ahilou le vidIQ kiti khat. Ahilou le TubeBuddy kiti hi research tab, research bolna ana kimang ji in hiche teni app hi. Example a tech ho, ho dih hinam dih lou hinam cha ho ana kive ji ahi. Ahinla tua hi YouTube min, YouTube Studio a khu hiche key research bolna dinga chu ahin koi den diu ahite. YouTube Studio a khu hiche hung um ding ahitai. ti chu isei u ahin, tuhin ngah ve leu hen, desktop version hon amu thouvin, desktop version hon amu thouvin, hinlah tua mobile a hi jong hi chomkhat lou le hiche sese jong hi hung um ding ahitai ti chu tunia update ho iga sei u hin tin, update ibolna ho hiche video hi kaphatchompi e itiuva ahile subscribe bol u hite na. Ijemtia naphatchompi lou ahile vang chu unsub jong nabol thei e. Ahile chan chu hihen lang update bol u. Thank you for watching. Next video le kimuto taute le, kipah e.